Mus txog ces cov qos npua saud xwb ces pab tua tsa hlo rau twb nyem laus dawb ya rov voog lawm. Ntau kua ntau ua neej. Ua tsis ntau yom. Tus yij. Laus dawb ya plaws lawm nyem loo teeb tom ntej. Cov niag poj mas ntuj, sab caj dab mas tsuas tsis phom ntxhias phom ntxhias. Nram zoo nkauj tshaj. Yog tsis laij laus dawb ne, laus dawb tom paub li kuv cia li teem nkaus hauv caug mas ntshe nws poob thav nrog li tus no. Tus laus thiab no tab sis tseem me nyuam nraj me me xwb nws tsis tau dawb xwb. Cov ko tw no tib txaij txaij ne. Ua li no laus yam nkawd los tsis yog? Tus tom nej tom koj yog laus, tus koj. Tib lub teeb, yog li cov ne, cov tias tsis paub ces cov niag fiab pw toj ntawm qhov ntawd rau tod, cov niag ntoo dua dig ces kuv cia mus khaws ces yog nyuam kab pem los kuv twb taug kev hnub tias yog twb phoom nraj ya, yog twb pom laus dawb ya, yog paub tias nraj pw no, kuv mam li tsom nram hav no, pom nws koj. Cov niag ho pw toj kiag ntawm koj rau tom ntej zog ces yog twb mus xauj xauj na, pw ntis tsawv. Ze yog qhov ntoo, ib yam qhov cov nplooj ntawd. Rau poob khaub hlab nyo rau hauv tab sis sawv khiav. Ib niag poj li koj. Rau ntsau zog ze dhau. Tuag. Tsis poob, nws cia li poob rwg ris ruag rau hauv. Quaj quaj. Niag nram es ya mus tsaws puag saum ntsis ntoo los tsaws li cas ne? Pheej quaj kuv pheej xam niag nrad xwb tau kuv tsis pom niag ntawd na. Quaj quaj kuv xauj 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 tsis pom ces niag ntawd ces quaj quaj. Kuv ntsia ntuj xyoo looj dhev ho tib tug niag caj dab mas ntev li ntev ntawd xwb. Nag hmo kuv twb muab tej ntawd xauj tag lawm tab sis ces kuv tsis pom tiag. Qhov muag pom. Ua li koj hais.